Halo teman-teman dog lover semua. Uh, kali ini saya ingin berbagi tentang tips merawat anjing kampung. Sebenarnya, anjing kampung adalah jenis anjing yang tidak ribet dalam hal perawatan. Kenapa? Karena jenis anjing ini sudah terbiasa hidup di alam liar. Seperti sifat anjing pada umumnya, setia kepada pemilik adalah sifat anjing kampung. Selain itu, untuk biaya perawatan terbilang sangatlah terjangkau. Berikut ini channel peternak anjing kampung akan berbagi pengalaman tips cara merawat anjing kampung. Poin pertama adalah cinta dan kasih sayang. Kita dan anjing akan melahirkan satu atmosfer yang indah di dalam hidup kita. Bagi kita, mungkin ia adalah sebagian dari hidup, tetapi bagi anjing, kita adalah seluruh hidupnya. Untuk itu, sesibuk apapun kamu, sempatkanlah waktu untuk menemani mereka bermain, seperti yang saya lakukan setiap harinya. Saya terbiasa masuk kandang K Menyempatkan diri satu jam untuk bermain dengan banyaknya anjing di sini. lahap lahap ya Makanan anjing biasanya termasuk ke dalam salah satu biaya termahal dalam hal merawat anjing. Tidak halnya dengan anjing kampung. Mereka bisa memakan hampir semua makanan tanpa bermasalah dengan pencernaan mereka. Tidak perlu repot. Kamu bisa memberikan menu yang sama dengan makanan sehari-harimu. Tetapi tidak ada salahnya memberikan makanan atau dog food yang bergizi bagi mereka Untuk makanan anjing kampung sudah saya share ya Nanti linknya akan saya taruh di deskripsi juga Ya untuk makanannya saya memilih sayuran karena mengandung vitamin dan gizi Dicampur dengan ayam sebagai protein dan memberi bekatul untuk pengganti karbohidrat. Sehari sekali gini, kalau dikasih makan tuh langsung lahap semua. Untuk kandang anjing, saya memilih membuat kandang anjing sendiri. Bahannya sederhana, yaitu bambu dan kayu. Untuk alas dan dinding, kandang anjing kampung ini sudah cukup kuat untuk mereka. Oh ya, perhatikan luasnya kandang anjing juga ya, agar anjingmu bisa juga bermain di dalam kandang. Untuk pintu, saya menyarankan memakai bahan dasar besi agar kuat untuk menahan mereka. Demikian cara merawat anjing kampung yang saya lakukan semenjak tahun 2005 merawat mereka Semoga bermanfaat ya Sampai jumpa di video selanjutnya